Къе, 18 лагьай октябрдиз, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин администрациядин са жерге къуллугъчиярни галаз Алидхуьрел эцигзавай цӀийи школадин эцигунрал хьана. Малум тирвал, цӀийи кьве мертебадин 150 аялдиз чка жедай школадиз 110 миллион манат пул чара авунва. Алай аямдин истемишунриз жаваб гузвай образованидин имаратдихъ махсус спортдин зал, хуьрекар гудай пищеблок жеда. Эцигунар физвай майдандал муниципальный райондин кьил инал кӀвалахар тамамарзавай подряддин организациядин пешекаррихъ ва устӀаррихъ галаз таниш хьана, абурувай жузунар авуна. КӀвалах энгелвал тавуна виликди фин патал муниципальный райондин кьили жавабдар къуллугърин векилриз талукь тапшуругъар гана. Санлай къачурла, Алидхуьруьн школадин эцигунар физвай гьаларал ада вичин разивал къалурна.